vlog! Hi! Hi! Enw fi di Bethan, dwi'n 12. Enw fi di Elaine, dwi'n 12. Enw fi di Beca, dwi hefyd yn 12. Mae bywyd mor braf! A da ni'n dod o Blaen a Ffestiniog. Fel amdani. So, da ni'n mynd i gwneud canu. Canu. Da ni'n mynd i gwneud vlog canu heddiw. O, mae bywyd mor braf. Da ni'n obsessed efo sgwynna. Yndan. Glas y granwy. A da ni'n neud focus cos mae mond y byw o ffordd o Blaena. Ia. Woo! Dyna pam da ni'n caru Blaena. Ein gwlad. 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 Gwlad, gwlad! Pleidiolwydd ein gwlad. So, dwi'n meddwl da ni'n mynd i fynd o gwmpas Y maes. yn dangos iddo chi beth sy'n ma. A hel freebies. Ie. Da ni'n mynd i trio hel gymaint o freebies a posib. Iawn. Amdani! Dwi'n gwybod sut mae hwn yn medru geg. Dim ond ridiculous. Mae'n edrych yn very serious. Sexy fyd. Serious. Dwi hefyd yn serious. Serious! Woo! Wel, mae hyn yn change of scenery, dydy? Dela! Underpants. Mud! Oh my god, mae hwn mor rydyn yn gallu llawer neithio. But I don't care! Ballons! Ballons! Di balloon! Bubble! O, balloon! Bubble! Woo! Mae'n ei gyd i mynd! Dwi'n cael ti eisiau mynd am gol. Na, mae'n iawn. Dwi di... Paid yn bod yn drama queen. Twtio ochr yna, twtio ochr yna, troi yn y gadar, ac edrych i fyny ag i lawr a fynd reit rown. Ti'n gweld ni, Beca? O na, Na. ti'n gweld y ffilm. Dwi'n cool. Beca, diolch cool. Oh, sgidi tocyn o'n. Union. Dwi'n gallu... Ah! Da chi? Elaine. Did 13 go then? I have been waiting for you. Dwi'n mynd i fo. Iawn o fyna beth? Ti'n just gael glasio fo? Oh, Liv. Na, di neis. Sa ni fewn hwnna? Rwy'n dod i'r un yma. Oh my god. I'm watching you. Ti'n myndio? Ti jyst yn y crumbs am hyd o'r camera. Neis. Oedd o ffyn? Oh, diolch. Oedd o ffyn? Ai, Elaine! One, Becca!
Oedd yn cool! Dyn nhw'n nerth. Oedd yn cool, boys! Ond cool! Oes! Oes, I like TikToks thing. Oedd yn rili Gwrando. anodd. Da ni'n argymell chi ddod. Os da i fod yn osem, rhaid chi ddod o nesaf iawn. Ta!